Hi everyone, welcome back. We are heading into episode 10. That means we have been watching this show for 10 weeks now already, and there's only 2 episodes left after this. Bowen is here. About time, I think. He's definitely going to rattle some cages, ruffle some feathers. Top and Mew, we'll see how they go about their situation, because they were just about to rekindle, but I don't know how Mew would feel about, well, I'm sure it's not great to have an ex turn up, but we also don't know what that means for other characters, because Bowen is clearly here to be messy and create drama, and so unfortunately, in me, I feel like he's going to mess with Sand and Ray, and it's which one? Probably Sand, seeing as Ray has gone through so much with his character, but I hope not. But I mean, there are still 3 episodes to go, and they're not going to be happy these 3 entire episodes. And I hope we get to see a little bit of Boston and Nick a bit separate from everyone, a bit of their own storyline. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Interesting title. Okay. Is this Top's redemption? เขามาทำไมอ่ะ Yeah. Why? มาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะเขารู้ว่าเราอกหัก But why contact your ex? แล้วนอนนี่ด้วยใช่ปะแต่แค่นอนนะไม่ได้มีอะไรกันนะไม่ได้ถามอ่ะ Yeah, he didn't ไม่อยาก ask. บอกอ่ะ Oh, nice shot. แล้วนี่มิวมาทำไมหรอก็ไม่เอา To ของ get back together with you. เดี๋ยวกลับละ Okay. The shift in music, the tone is telling you นี่ something จะให้ here. โอกาสเราแล้วใช่ไหมให้โอกาสอะไรอีกอะท็อปต้องพาแฟนเก่ามานอนที่ห้องอยู่เลยแต่สำหรับเรามันไม่มีอะไรอ่ะเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ มิว Let's see the scene. มิวสำคัญที่สุดอยู่แล้วงั้นต้องไงอ่ะให้อะไรเขากลับเลยไหมไม่ต้องอ่ะเราไปเองดีกว่า I was gonna think he would want to say, I want to leave. He's uncomfortable. He chooses you. But there's a lot they have to talk through. He's about to speak. Interesting scene. I really like what the director did here with the shots. Especially because it was slightly lower. So we've got this nice, almost distorted view up of them in that moment. Plus, it probably is just to show you how good they look in the clothes. But I can understand why Mew feels the way he does in this moment. Because Top, how he was presented to me when they first met, was top tier. And someone who does have a lot of partners, maybe not a lot of exes, but a lot of people that he slept with. And who's to say that he wasn't promiscuous, he wasn't doing things while with Bowen. And they've got a lot of trust that they need to rebuild, especially with what happened with Boston. And having your ex there, especially with the personality that you had when we first, like the audience first saw Top with, I completely understand why Mew isn't happy here. I wouldn't be, because of what you were like. And also, why did you go to your ex all of a sudden out of nowhere? Because obviously we haven't really heard too much about him apart from like little moments. And to have him there and kind of the aura that Bowen gave in the little time we saw him doesn't make me trust the situation. เราคิดถึงมิวนะ Oh, that's nice. Doesn't work like that though. You gonna give in? You gonna cuddle back? Yeah, I mean, he did just kind of walk in. เรากลับละ อย่าเพิ่งดิมิว
เราทำอาหารไว้เผื่อมิวด้วยอยู่กินด้วยกัน you're up to something here, Berian. ท็อปเขาเล่าเรื่องมิวให้เราฟังไว้เยอะเลยนะเราอยากรู้จักมิวมากกว่านี้ I don't like that. You don't need... we'll see. I feel like he doesn't need to know anything about you. Yeah, he's giving looks. กูไปหาข้อมูลมาให้มึงแล้วพวกสถานบำบัดทั้งในกรุงเทพและ Oh, rehab! มีหลาย Thank you! เลยนะเว้ย Yes, conflict, fine. You need to go to rehab. ไม่เอากูไม่ไป Of course, he's กู going to ไม่ say ได้ติด that. เหล้าขนาดนั้นในแซนกูอยากหยุดกินเมื่อไหร่กูหยุดได้ Liar! มึง Liar! จิบเหล้าอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะเรียกไม่ติด Yes, you have... but he has to admit it first. That's the first step, is admitting it to himself. หรือมึงทำตัวประชดพ่อมึงให้เขารู้สึกผิดเรื่องแม่มึงเหรอ Oh. มึงต้องกล้ายอมรับปัญหาก่อนนะเว้ยมันถึงจะแก้ปัญหาได้ มึงเป็นจิตแพทย์อะมานั่งวิเคราะห์กูอะ I mean, yeah, he มึงไป may จัด have การ overstepped it with mom. ขนาดเรื่องพ่อมึงอะมึงยังไม่กล้าบอกเขาเลยมึงเป็นลูกเขาอะ แล้วยังไงวะกูขาดพ่อกูไม่เคยมีปัญหาแต่มึงขาดเหล้าอะมึงดูมือมึงดิเริ่มสั่นแล้วเนี่ย That is a real sign of alcoholism when you กู shake. ว่ามึงลองไปตรวจค่าตับบ้างนะกูว่าสูงพอกับอีโก้มึงอะไร He does have a big ego. Okay. That was quite funny. กูถามมึงจริงๆเหอะมึงได้อะไรจากการที่กูเลิกเหล้าอะมึงถึงวุ่นวายกับกูแบบเนี้ย Maybe because he cares.กูแค่ไม่อยากไปร้องเพลงหน้างานศพมึงอะ Yeah. Early grave. Say it? No? He's still looking at the pamphlet, which means he's decided. Yeah, another pause. I like this moment. Finally, we've had people talk to Ray about this. Mew said it in the last episode that he needs to go to rehab. Sand is now outright just giving him a pamphlet, a leaflet. I like that. Maybe not bring up the mum thing, because again, that gives Ray the opportunity to bring up about your father. Plus, you don't need to really do that. But the whole singing at his funeral and that he shakes without drink are real concerns. And we know they like one another. And it's not done maliciously. It is done for Ray's own benefit. And that's what I like about this scene, is how they're doing about alcohol addiction. And people generally who have addiction who don't want to admit it to themselves. Because if you admit you have a problem, an addiction, it's a strong word. Addiction, and it's a scary thing to think you're an addict, and how people can fall into being addicted to something without even realizing it. I know Ray has been told by multiple people, but in general, addiction is something that can creep up on you without you even realizing, or trauma comes and it builds. But at least he took the pamphlet and is looking at it. But this is contention. This will cause issues between the two of them. And it's just making me more worried about what's going to happen between these two, because they're not all sunshine and roses. You know, they're a good couple, but you know, there's a bit of bite to both of them. So let's hope Ray takes Sand's advice and at least tries rehab. Oh, this is so uncomfortable. I genuinely would be annoyed. กินได้ไหม Because the way Boeing keeps looking at him, there's a slyness to it. ขอโทษทีนะ เราไม่รู้ว่ามีแขกมา เราก็ทำอาหารรสชาติแบบที่ท็อปเขาชอบ See the way Top likes it. See, there's word in there. รสชาติมันก็กลางๆอยู่แล้วอะ Playing at his own game, you. นี่ดีกันแล้วใช่ปะ They didn't have the conversation because you're there. He knows what he's doing, by the way. Bowie knows exactly what he is doing. ดีใจนะท็อปมันโทรมานอยกับเราใหญ่เลย บอกว่าคนนี้รักมากทำยังไงดีผิดไปแล้วร้องไห้ใหญ่เลย No, you're doing it there. Don't. มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เ
อย่าเวอร์เลยเวอร์ตรงไหนยังบอกอีกนะว่าคนเนี้ยรักมากไม่เคยรักใคร It's the shift in music that lets you know his intentions aren't great พอเจอมิวจริงๆเราก็เข้าใจแหละหน้าตาน่ารักซะขนาดเนี้ยสเปคท็อปมันเลยนะอัปเกรดจากเราไปเยอะเลย Oh no that was Baron and Mew this is what I mean he's actually flirting and hitting on Mew in front of Top no shame เป็นไงบ้างนิกโอเคไหมนี่พี่แดนพี่ลองดูก่อนนะคือผมอะลองดีไซน์คร่าวๆแล้วแต่ว่าไม่รู้จะตรงกับบีฟที่ลูกค้าให้มาเปล่าอะ What are the requirements though พี่ว่าก็ใช่แล้วนะแต่ว่าพี่อยากให้นิกเติมตรงปีให้มันดูเป็นสีขาวเพื่อมีออปชันให้ลูกค้าเลือกเพิ่มตรงอื่นพี่ก็ไม่ติดเลยพี่ชอบได้เดี๋ยวผมลองดูโทษทีนิกที่ให้อยู่ดึกกับพี่ทุกวันเลยอะ The way Dan looks at พี่เป็นคนบ้างานโหพี่ไม่เป็นไรเลยมีพี่ He likes it he's got an escape เติมฝันให้ผมด้วยไม่งั้นผมก็อยู่ไปเรื่อยอะแล้วก็เรื่องที่ Oh they haven't discussed that จูบวันนั้นพี่ขอโทษนะพอดีว่าเล่ามันดายปะโหพี่ไม่เป็นไรเลยเรื่องนั้นอะชิล Yeah okay don't blame the alcohol ตามฟิลคือไงอะคือจูบก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเงี้ยหรอ Nope ร้ายเหมือนกันนะเราอะโอ้โห Yeah I don't think he's a player พี่ทำอ่อนเลยพี่ก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละแต่เอาจริงนะพี่ผมว่าเราจะจูบกัน But you don't want attachment ไม่ต้องสนใจหรอกสุดท้ายเดี๋ยวก็แยกจากกัน Yeah he's sad แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นทุกคน you don't always just part ways แต่พี่ก็ไม่จัดหรอกกับคนที่เขาแค่อยากสนุกอะ Yeah if you want to have fun as long as you're honest and open about it which Boston was Oh the sex music is playingพี่ไม่รู้นะว่านิกไปเจออะไรมา True หลังจากมีเซ็กซ์เสร็จเขาอาจจะทรีนิกไม่ดีแต่สำหรับพี่ทั้งจูบแล้วก็เซ็ก mean something ถ้าเราทำกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอ่ะมันโคตรจะดีเลยนะGet that sex on Dan says the right things that Nick needs to hear where it's emotion, passion, feelings with what they're doing. Oh, I saw a bit of tongue there. I saw a bit of tongue. Is he gonna take his shirt? Yeah. At least when they do the makeout scenes, it's not just butterfly kisses. They show you the passion behind when people are really trying to be intimate in a moment, like the chest, the unbuttoning, all of that. Yeah. You going to see your dad? Who are you going to see? You look really nice. They're both in their little cowboy heels. Oh, he's upset. คำนึง Oh. He's trying to say sorry. Okay, of course. He likes to tease. I notice how Sand always gives in. เรื่องรีแฮบอะกูทำให้มึงได้นะแต่กูมีเงื่อนไขอย่างเงื่อนไขอะไรวะ
You come with me? ก็ทั้งบอกว่ากูขี้ขาดอะ Speak to your dad. ทำให้กูดูหน่อยดิว่าคนกล้าเขาทำกันยังไง Okay, okay. มึงกล้าไปหาพ่อมึงแล้วบอกว่ามึงเป็นลูกเขาปะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกับพ่อกูอะ เอ้า โอ้ กูอยากรู้ไงว่าคนที่เขากล้าคนที่เขาไม่ขี้ขาดเนี่ยเขาทำกันยังไง ที่มึงไปหาพ่อมึงที่บาร์บ่อยๆอะแล้วมึงก็อยากบอกเขาไม่ใช่เหรอแต่มึงก็ไม่กล้า He's making him take that final ใช่ไหม push. กล้าเปล่า ได้ดิเดี๋ยวกูทำให้ดู I'm not mad at what Ray is doing here. It's a little bit sneaky, yes, but it's a way of also, I think, helping himself by saying, okay, if you can do this, then I know I can. Plus, it gives Sand that opportunity to face a real fear, a real strong fear that's deep down that, you know, his father may reject him, even though he's never been there for him and he's fine with his mom. You know, it's still being rejected by a parent, and I can honestly tell you, it is a feeling, as much as you don't care, it is something that does stay in the back of your mind. Even if it's just a small thing in the back of your mind, but you want to know. So, you know what? Good on Ray for making him have that push, but let's hope Ray also sticks to the going to rehab. You know, both of them face something that has caused them a lot of trauma. I hope both can face it to some degree. Oh, Atom. Get over it. อ้าวไอ้ต้อมทำไมมานั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ยทำไมไม่ขึ้นบ้าน So sad. So dramatic. ยังไม่ง่วงอะเจ๊ขึ้นไปก่อนเลย I mean, she is his sister. She's going to want to know what's wrong with มึง him. ยังเสียใจเรื่องไอ้แพลวอยู่หรอมีอะไรเนี่ยเล่าให้กูฟังได้นะเว้ย I slept with Boston. ไม่ใช่เรื่องนั้นนะแค่ออกมาจากผู้หญิงผมไม่ตายครับ Oh, really? Oh, เล่า so เรื่องอะไร you felt that strong กู about เสียใจ Boston? นะเว้ยที่มีอะไรเนี่ยมึงก็เล่าให้แต่ไอ้ตั้นฟังไม่เคยเล่าอะไรให้กูฟังเลยอ่ะกูอยากรู้จริงๆว่ามันจะหนักหนาขนาดไหน That might be มึงเล่า why มา he ดิ doesn't tell you. I slept with Boston. ถ้าผมบอกเจ๊อะเจ๊ห้ามด่าผมนะ Yeah, he knows his sister มึง well. เล่ามาได้เลยเว้ย ผมกับพี่ตั้นเราไปถ่ายรูปโป๊อะ ฮะจริงเหรอวะ No, oh, no. No, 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 no. เมื่อคืนวันฮาโลวีนอะเขาชวนผมกลับบ้านเนี่ยเราก็หลอกให้ผมมีอะไรด้วย แล้วก็ขอผมถ่ายรูปบอกว่า Now he's created more division. Oh, no, no. มึงกับไอ้ตั้นคือมีอะไรกันแล้วเหรอวะ Yes, อืม but he's also outright lying to you. แต่ No, ผมมาก Atom. อะผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่พี่เขาเป็นคนเริ่มก่อนทุกอย่างเลย And he wouldn't have started it. He told you numerous times. She was even there. มันขู่ผมด้วยอะมันบอกผมว่าให้ผมไม่มีอะไรกับมันอีกอะถ้าผมไม่ยอมทำตามที่มันพูด This is really gonna hurt มันจะ Boston. ปล่อยรูปผมอะ Boston wouldn't post photos online. He's been very serious about that, but she doesn't know this. อายว่ะผมอายว่ะเจ๊ ไม่เป็นไรเว้ยมึงไม่ต้องอายเดี๋ยวเรื่องเนี้ยกูจะจัดการให้เองเว้ย He's about to look up, and we know it's going to be a look that I'm not going to be a fan of. Oh, the thing with what he's doing here, these accusations are very serious. And it's not just that. This means we know where the conflict is about to arise. Hume is going to confront Boston, and unfortunately, there's a possibility the others may believe her more because of the situations that have gone on recently with Boston, instead of believing Boston about the situation. Because it's very clear that he was downtrodden by everything that happened. If they had paid attention, this is the problem with this group. They've been so fractured and so much conflict,
and they don't actually always pay attention to how the other one feels. I feel really bad for Chim in this moment. She's going to protect her brother. This is a serious accusation he's making, and there are ramifications. He could go to prison. Boston could go to prison. He could also, I don't know what laws are, but this type of lying can get you in trouble in the UK. And now it's creating, I don't want to call him a villain with Atom, but it's not a good thing that the fact that you can outright lie about this moment because Boston turned you down, because guess what? He was honest and open. See, I'm going to defend Boston in this moment. See, I can defend other characters because Boston's always been very open and honest with the situations with people. And now we know why. Because this is just further going to push Boston into a depressive hole. Because I feel like he's going to have everyone turn on him, bar Nick. Because Nick got to spend the most time with Boston and see him in a different light. Not a fan of this, but I am curious how it's going to play out. Wait for the look. There we go. You suck. See, they've all turned against him. But they should know he wouldn't sell these pictures online. But I understand why they're doing this. Why would they believe Boston over Atom? Yeah, why are you entering someone's house like this? I mean, he wouldn't deny it. They did sleep together. They're all going to turn on him. The fact that they're ready as well shows you what they've all been through. Yeah, he's not tricked anyone. Wait, hold on, he never said he tricked him. Yeah, he wanted to try him in. I need to stop this moment because I'm going to go back. Hold on. First of all, I need to call Chiam out, and you may not like what I'm about to say. That was tinged with homophobia from her. The fact that he always liked girls means that you didn't even have the temerity to think he could like someone of the same gender. You know, because you like someone of the same gender. So maybe, Chiam, you need to look inside yourself and realise why you would automatically assume those things. Obviously, with the way Boston's been, they're not going to do that. But that really irritated me with Ray as well. Not Ray, with Mew in that moment about he just sleeps with anyone. Because didn't you, to get to top, stop dating Ray? And people had a go at me and were being really nasty in the comments because I needed to call out Mew in using top, which he admitted to, by the way. Just you know, to the certain people that watched it, not to the rest of you. Just want to say. But, oh, I'm actually defending Boston in this moment. And it's more to do with, because we know he didn't do it. But I understand why they're again, I understand why they're doing this. But he's not denied sleeping with Atom or taking pictures. But no one could convince me there was not a tinge of little homophobia steeped in what Chiam just said there. He doesn't have to show you anything. Who do you think you are talking to? You came into someone else's house. I didn't understand why people were annoyed with her. Now I get it. Hey. Don't just grab someone's stuff. See, there's no nude pictures. He is not nude in any of them. Oh, you and your brother can go get fucked right now. เชื่อมมึงฟังกูก่อนน้องมึงเป็นคนขอให้กูถ่ายรูปนี้กูไม่เคยกะจะเอาไปให้ใครดูกูกะจะให้มันด้วยซ้ำ
กูยืนยันคำเดิมว่ากูไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อน Yeah, he's been honest here. เชื่อมแต่กูไม่เหี้ยพอที่กูจะแบล็กเมย์ให้มาเอากูแน่ใจเหรอกูให้พูดอีกที What? Why? Oh, the video. Yeah. มันไม่ได้เกี่ยวเว้ยว่าใครเริ่ม But he didn't blackmail anyone to sleep with it. Oh. Top. Yes, he did. มึงเห็นมันมาตั้งแต่ปี 1มึงออกไปจากโปรเจกต์เลย I'm sorry, when did you become... มึงก็ไปหาทางจบเอาเองแล้วกัน I'm sorry, when did you become the ownership of who gets to graduate and who doesn't? จะลืมว่าเคยมีเพื่อนแบบมึง Okay, fine, you can go. We can forget we were friends. I don't care, she's irritated me too much. He's literally been open and honest, but again, Mew has the right to say what he's about. Oh... Do you know what? That irritated me about Mew there. That little fake, facetious little hand slap. You guys, all of them have been terrible friends. At the end of the day, he is right, Mew, when he corrected Boston, because obviously he did blackmail Top, but he didn't blackmail her brother. So he is right in that sense, and I'm wrong in when I think he didn't do it. But that really bugged me, because Ray looked like he was actually starting to believe Boston, and then that little thing from you, that kind of put you down again for me. แค่อยากมาให้แน่ใจว่าเรายังมีโอกาสอยู่ We know they're going to have a chance, otherwise Mew wouldn't have stayed to have the dinner with him and Bowen. จริงๆท็อปรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเรายังรักท็อปอยู่มียังรักเราอยู่จริงเหรอ Of course he does, otherwise he wouldn't have gone into drink and drugs and done the things he had done. He clearly still really cares, but there's a lot to get through. แล้วแบบไหนมันมากกว่ากันนะจริงๆมิวไล่เรากลับเลยก็ได้นะ He's not going to. Otherwise he would have told you to go already. เราสัญญาเลยว่าต่อจากนี้ไม่ว่ามิวจะไปที่ไหนมิวจะไม่มีวันเห็นหน้าเราอีก Wait. เดี๋ยว I'm telling you, I think we all have seen so many BLs now, we know exactly what someone's going to say at points. แล้วถ้าเราให้โอกาสท็อปอะเราจะมั่นใจได้ไงว่าท็อปจะไม่เหี้ยอีกอะ True. He has a right to be concerned. คงไม่เชื่อ But that's why you have to give him a chance. แต่เราจะพิสูจน์ให้มิวเห็นว่าจะไม่ทำให้มิวเสียใจอีกแน่นอนเราจะไม่โกหกไม่ปิดบังไม่นอกใจแล้วเรื่องโบอิง What if he cheats on you? ไม่มีปัญหาใช่ปะไม่มีปัญหาแน่นอน Yes, he's going to be a problem. That's why he's here. เชื่อใจเราได้โอเคถ้าท็อปเพี้ยอีกอะเราก็ถือว่าเราโง่เองแล้วกันที่เชื่อท็อป Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. What? Okay. Okay. ขอหน่อยแล้วกัน I was wondering what he was going to do. I knew it wasn't going to be a kiss. I just didn't know what. But this is a good sign for both of them. เป็นพ่อมึงเหรอแม่กูบอกมากูก็เลยลองไปหาข้อมูลดูแล้วก็รู้เนี่ยว่าเขาเป็นนักดนตรีอยู่ที่นี่
which would relate to why he has a musical ability. แต่มึงไม่เคยคุยกับเขาเลยเหรอยิงมาทำไมอ่ะ Feel close to him, possibly. ไม่รู้เหมือนกันว่ะกูเหมือนเห็นอะไรบางอย่างของกูในตัวเขาอะ I hope he is his dad and he turns around and it's not like, I can't be your dad. แล้วจริงๆมีเรื่องพวกความโรแมนติกด้วยนะเว้ยมึงลองดูเขาเล่นดิ I love that he knows how someone is by the way they play. I feel like musicians do know that. เฮ้ยแซนเข้ามาแล้วอะ Time to talk to ถ้า him. มึงกล้าบอกเขาอะกูยอมไปรีแฮบ He shouldn't be using him talking to him to say I'll go to rehab, because you better go to rehab. สวัสดีครับสวัสดีครับน้องพี่เล่นเก่งมากเลยนะครับผมมาดูพี่เล่นที่นี่ประจำเลยขอบคุณมากครับผมเลนะครับ อันนี้เพื่อนผมชื่อแซนมันโม้ให้ผมฟังไว้เยอะเลยครับว่าพี่แบบเล่นเก่งมากผมก็เลยมาดูอะ Okay, ชมเกินไป okay, bro. พี่ชื่อซันนะ Oh, son. น้องก็สนุกกันให้เต็มที่พี่ไปก่อน Time to do it. พี่ครับ Oh, here we go. มีอะไรน้อง Let's see. ผมมีอะไรจะบอกครับ Are you gonna do it? คือจริงๆแล้วผม เพื่อนผมมันอยากเรียนเป่าแซกกับพี่อะครับ อ๋อ Oh, ถ้าอย่างนั้น great. น่ะพวกเราต้องมาตอนกลางวันนะแล้วพี่จะสอนให้ ครับ ครับ I like that Ray understood ขอบคุณมากนะครับ how difficult that was for Sand there and saved him in มึง that สร้างกูทำไม moment. วะกูกำลังจะบอกเขาตามที่มึงต้องการแล้วไง He doesn't want you to do it like ก็กู this. เห็นแล้วว่ามึงกล้าทำอะแต่กูอยากให้การตัดสินใจของมึงว่าจะบอกหรือ Yeah, I like that. I respect Ray a มึง lot for ทำเอ that. งไม่ใช่ให้กูต้องบังคับ That I really respect. Because I did feel like he was forcing him. I really respect that from Ray. แล้วอย่างนี้คือมึงจะยอมไปรีแฮบอยู่ใช่ปะ ใช่ดิ Okay. เพื่อมึงไง ไม่ใช่เพื่อกู No, for yourself. Yeah, don't do it for anyone else. Do it for yourself. ฉันขอไอ้แก้วที่เป็นแก้วสุดท้าย ก่อนที่กูจะเปลี่ยนเป็นเลคนใหม่ ชน I do like it when they're on good terms. ว้าวรอบนี้เป็นคำถามในหมวด World นะเรื่องราวต่างๆในโลกนี้ภูมิศาสตร์การเมืองประวัติศาสตร์อะไรมาหมดขุดความรู้สมัยเรียนสปชขึ้นมา They look so uncomfortable. They're so far ใครตอบ apart. ถูกรับไปเลยช็อตหนึ่งโต๊ะไหนชนะกูลดให้ไปอีกครึ่งหนึ่งค่าเหล้าBut this is also how alcoholism can build because of, you know, หลวงประเทศออสเตรเลีย แคนเบรา แคนเบราถูกต้อง because obviously you get shot and you get 50% off and it's just drink, drink, drink. ประจำค่ะประจำ ไปต่อไปเลย เดี๋ยวเรื่องดิ้งเราจัดการให้นี่ถ้าเราต่อคงผิดนะเนี่ยคิดว่าเป็นซิดนีย์มาตลอดเลย It's not Sydney. ซิดนีย์มันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอะแต่มันไม่ใช่เมืองหลวง I mean, he is extremely intelligent. We know this. That's how we were introduced to him. He's ชื่อ intelligent. เมืองหลวงตุรกี อังการา มึงมั่นใจเปล่าถูกต้อง Is he also doing this to get มึงกะจะไม่ให้ใครตอบเลยหรือไง top มิว drunk to see what he will be like? มาจงบอกชื่อเมืองหลวงบราซิล เรโอเดจาเนโร เรโอเดจาเนโรผิดค่ะวะ Yeah, มึงตอบ it's not ผิด correct. มิวไม่ใช่ข้างหลังยังไง Is that Bowen? ขอตอบได้ไหมครับ I knew he'd turn off. คนหล่อแจ้อนุญาตอยู่แล้ว Because he's hot. Yeah, เมือง Brazilian. หลวงของบราซิลชื่อบราซิเลีย บราซิเลีย เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้คนหล่อใส่แว่นหนึ่งช็อตไปจานเสิร์ฟBowen. ลีโออ่ะมันเป็นเมืองดังแต่ลีโอก็เคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนไปนานแล้ว They do have the same form of intelligence. No wonder Top likes Mew. คืนนี้เราขอเล่นด้วยคนดิเราชอบมาเล่นควิดไนท์กับแฟนเก่าเราที่นี่บ่อย
It's the language and the way he speaks. He knows what he's doing here. เราไม่หมายถึงท็อปนะเราหมายถึงแฟนเก่าคนอื่นนะท็อปเขาไม่ทำอะไรซ้ำซากหรอก มากูวัดเลยนะกูวัดเลยอันนี้ข้อนี้นะตอบไม่ได้มึงเตรียมตัวจงบอกชื่อเมืองหลวงประเทศไทย You better know this. Okay, they're full on competing. กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกพบนพรัตน์ราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์เฮ้ยมึงแม่นมากเอาไป2 Right? Yeah, I mean, they were full on precise with that. And that was really impressive. And kind of hot. No, he wants to drink it now. Yeah. Tops, step back. Let me play the game. And don't worry, it's only water they're drinking. Yeah, he's gonna start researching Bowen. Problem is, will he start liking him? See, he ends up, even by accident, liking a picture. Dad's gonna send the wrong message. See? Oh, Mew, you're so new to this. The fact that he was ready to message him. See? Full on flirting. If he wasn't interested, he would have said no. The fact that Mew didn't answer that, he's questioning it. See, Bowen is there to play and disrupt. ชอบดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กตอนแรกป้าก็ว่ามันไร้สาระไม่คิดว่าโตขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไปทำการ์ตูนกับคนอื่นเขา Good on him. โอ้ป้าเลิกเรียกหยองได้แล้วอายพี่แดนเขาไม่ต้องห่วงเลยครับป้าหยองอ่ะเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาโกอินเตอร์เองป้าพี่แดนเอาเขาเดี๋ยวเนี่ยไม่ต้องขำเลยป้า The fact that he's met his dad, Boston never met his dad. โอ้ถึงเวลาก็ไล่ป้าเลยนะไปเลยมาเดี๋ยวดูเองเอา Let's see what goes on with these two. ป้าชอบทำให้อายอยู่เรื่อยเลยอ่ะนี่ถ้าพี่เจอผมเมื่อก่อนนะพี่ก็แกล้งผมเชื่อดิ Why? Because you've got curly hair? แต่ก็ไม่มีคนจีบด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้ก็หล่อแล้วนี่ว่าแต่ตอนนี้อ่ะไปจีบใครหรือว่ามีใครมาจีบ I like how he's probing him here. Because he clearly Dan likes him as in a monogamous way. ก็มีบ้างแหละ See? งั้นพี่จีบด้วยได้ปะ You already have. Multiple ที่ออฟฟิศ times. ที่นั้นอ่ะยังไม่ชัดอีกเหรอ Oh, someone's come in. พี่คะหูฟังอยู่ตรงไหนอะคะ I quite like how Dan's reaction there was biting off the lip, kind of smiling at the situation, didn't really hide it. Then again, he is older. Is he here to do his get his pictures produced? But he has his own room. Dark room. The shifting music. ไอ้ตันมีอะไรวะ Who's that? I knew it. Yeah, they're not there yet, but it might be. ไม่ใช่อ่ะรุ่นพี่กูที่เขาจ้างทำงานกูได้เคสโทรศัพท์ใหม่พอดีอ่ะแนะนำหน่อยเด็ก What are you up to, Boston? อยู่ล็อกนั้นอ่ะ Can you show me? Boston. What are you up to?
มึงอยากได้แบบไหนอ่ะมึงว่าแบบไหนสวยอ่ะ I like how the actor plays Nick. Mark is so uncomfortable and kind of almost nervous to talk as he's about to be jittery. It's dark, like his soul. นี่แหละเปลี่ยนฟิล์มให้กูด้วยกระจกแบบเดิมใช่ปะแบบไหนก็ได้อะขอที่ทนหน่อย Oh yeah. กูไม่ค่อยรักษาของงั้นวันหลังมึงก็ใช้ระวังหน่อยดิของบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้นะเว้ย True. I like the mixed message in here. หลังจากนี้กูจะดูแลดีๆแล้วกัน It's what I find so interesting about this moment is what they're talking about when you have to, as an audience, read between the lines, but also it seemed Boston acts as if he doesn't care, but clearly we see he does. He checked Dan out, and it wasn't in a sexual way, it was a almost competitive way. And then come in here and the way they're speaking and giving the phone to Nick, and you can see Boston is sad, but he hides it behind a nonchalant, nonplussed attitude, and it's very clear that's not what he's about. I don't know if these two will get back together from the messaging they're sending here, but maybe they could be friends, or maybe Boston just needs someone to talk to. But I really quite liked the scene between these two, especially the way Boston's acting, but how really he's saying something else. Of course, yeah, there we go. Another picture up. Wait, let me go back to that. Is that Nick? Because of the tattoo? So he has Nick as his screensaver. I guess he's telling him how much he cares. I think that's Nick. It has to be, right? Because that would make more sense of why he looked up. Okay, Boston is implying he really does like Nick. We've seen it now the last three episodes where he's kind of focused very quickly on Nick. Yeah, he does. He really likes him. That was him telling him. Okay, see what I mean about reading between the lines? งั้นมึงไปนั่งรอก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้มึงต้องรีบก็ได้นะวันนี้กูไม่ได้ไปไหนอ่ะ Oh, okay, you've got time.เราดีใจนะที่ท็อปยังเก็บโมเดลที่เราซื้อไว้ให้ The use of language that he uses. เอาได้นะ ไม่อะ No, because it means he still has a hold over you. See, yeah, see, it means he still has a hold over you. And he's trying it with Mew. แล้วท็อปตอบไปว่าไง ก็บอกไปตรงๆว่าของแฟนเก่าอะเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว Yeah, he never hid it. He was actually quite honest about it. แล้วนี่คบใครเกิน3 เดือนหรือยัง Really? Get your hand. ยังทำสถิติอยู่หรือเปล่า So they haven't even been together. ก็ไม่มีหรอก แต่กับมิวนี่ไม่แน่นะ เรามั่นใจว่าถ้าเขาหายโกรธเราเมื่อไหร่เราคบกับเขาได้เรื่อยๆเลย Yeah, I know. I keep pausing. I need to stop that. I know people want me to, but I actually hate this amount of pause. But is anyone else a bit confused by the time frame of stuff? Because and again, it's the subtitles, so of course subtitles aren't going to be fully correct. We're not going to pick up on slang, intonation, tones, formal, informal language unless you speak Thai. But they implied very early on in the show that months had passed at some point, but now he's saying 3 months, so they weren't even together 3 months. I don't know, I know it sounds weird to be a bit hung up on that,
But sometimes when I can't tell the time frame or stuff, it throws me back a little bit, because and then I have to go, well, why are you feeling this for someone? These are strong emotions for such a short period of time. But again, that's because it's me as a person. I'm not into doing it very quickly, and emotions and stuff like that. So yeah, I didn't realize such a small amount of time had passed. I really thought at this point they were nearing the end of a school year, or school, like they say, from your first year into your second year. So yeah, okay, it just throws me a little bit, and I don't trust you, boss, Bojan. โบอิงขอบใจมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะ But you can go now. โบอิงก็เป็นเพื่อนที่เราคิดถึงเสมอนะ คิดถึงแค่ตอนนอนไม่หลับหรือเปล่า I mean, that is true. ก็เราตกลงกันตั้งแต่วันที่เลิกกันแล้วไงว่าจะเป็นความสบายใจ But clearly that's not what it is. You can't be each other's ตอน comfort. So นี้ก็แสดงว่าท็อปสบายใจแล้ว yeah, he's clearly Bojan's not happy. ใช่ปะ He's gonna mess something up. เราแค่ไม่อยากทะเลาะกับมิวอีกไม่อยากเสียโอกาสไปแล้ว A lot of respect for Top in this moment. He's trying to be a different person, and that's not something that Bojan is used to or knows, and he's not happy about it. คนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็ดื่มเรื่อยๆอะหมอ But that's all ที่ the บ้านใคร time. มีประวัติดื่มเหล้าหรือว่าติดเหล้าไหมคะ Yeah. หมอจะถามอะไรผมเยอะแยะเนี่ย Because she needs to ผม know. ทำอะไรก็บอกมาเถอะหมอมันเสียเวลา It's because you're afraid. He's afraid. Because if he admits it, he admits his mom also had a problem. And that's deep trauma of the loss of her and how it affected him. โคตรน่าเบื่อเลยให้กูทำอะไรก็ไม่รู้ตั้งนาน เอาหน้ามึง Notice how his attitude changed. He was almost in tears in there. Here, มารีแฮปกับกูป่ะ look at him. กูจะได้ไม่เหงาไง No, because you're trying กู to ไม่ได้ติด deflect. เหล้ากับมึงด้วยนะเว้ย He's like, ทำไมกูต้องมา Ray's trying to deflect. แล้วก็เอาจริงๆนะชีวิตนี้กูยังไม่เคยติดเลยอะ You've been addicted to Ray. กูไง Yeah, you are definitely addicted to Ray. มึงอะติดกู Yeah, ทุก that's ครั้ง true. ที่เจอกันนะมึงเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหากูก่อนตลอดเลย เหรอ That's not wrong. แต่ถ้ากูติดมึงเนี่ยกูไม่ต้องไปบำบัดใช่ป่ะ Yeah, no, you need rehab. Stop making กูติดไป excuses. ได้ตลอดชีวิตเลยใช่ไหม สักเลยใครของมึงเนี่ย เอ้า ไอ้คิดเลยคนเดิน เราไปผ่านมาเยอะแยะแล้ว Ray doesn't care. ก็กูติดมึงไงอาการข้างเคียงก็คือต้องกอดต้องหอมตลอดเวลา Oh, แบบนี้ พอแล้ว see how Sand smiles? มึงคอยดูนะถ้ากูเลิกติดเหล้าเมื่อไหร่อ่ะกูจะมาติดมึงแบบ full time เลย I just love these two when they're in a good place, even when they're in a bad place. I shouldn't, but they do need a lot of healing and discussion. What, Ivy? You bought สวยดี Ivy. นะ ความหมายดีด้วยนะ You didn't need to come to his place, and you didn't need to let him in. He's testing you. ขอบคุณนะ แล้ว Why are you ต้ here? นไม้มาให้อย่างเดียวเหรอ Yeah, you're testing him. เราเห็นว่ามิวชอบต้นไม้เหมือนกันในไอจีอะเราแค่อยากเป็นเพื่อนกับมิว No, you don't. That's a lie. ได้ไหมเราขอเป็นเพื่อนกับมิวได้ไหม No. Because it's a complete ได้ดิ hidden meaning. เห็นจะเป็นอะไรเลย เป็นเพราะว่าเราเป็นแฟนเก่าท็อปเราเลยกลัวว่ามิวไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรากลัวเรามาเอาท็อปคืนน่ะ You're about to do something. แล้วอยากได้คืนไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะเบื่อแล้วที่แกเป็น Tired of him. Do you hear that? คนอย่างท็อปอะนะ เห็นแก่ตัวจะตาย แ
เรายังคิดอยู่เลยนะว่าคนดีๆแบบมิวอะทำไมถึงเอามันเป็นแฟน Okay, no. จริงๆเราก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกไม่ดีได้ยังไงเราได้ข่าวว่าท็อปมันเอาเพื่อนมิวเลยนะ Oh yeah, here we เรา go. โคตรนับถือมิวเลยอะที่ยอมกลับไป See what he's doing here? The word I keep telling you, read between the lines. เปล่าเราแค่คิดว่ามิวน่าจะ See? เจอคนที่ดีกว่า There we นี้ go. Intentions start to become known. คนที่ทำให้มิวนอนหลับสนิทโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแฟนตัวเอง And you think that's you? You have such an inflated ego of เรื่อง yourself. แฟนท็อปเหอะ อ้าวมันก็แสดงว่า See, and if you say that you're both single, then if he tries to kiss you, you are both single. See, here we go. He's getting really close. งั้นเราก็มีสิทธิ์ใช่ปะ ไหนบอกไม่อยากได้คืนไง He didn't say him. He wants เรา you. ไม่ได้หมายถึงท็อปเราหมายถึงมิวอะ Because he's something new. He even said he was tired เรารู้ of นะว่า Top. ท็อปเป็นหลักแรกของมิวอะคงตัดใจยากแต่มิวยังมีตัวเลือกดีๆเหลืออยู่เยอะนะ No. โว้ยมาถามจริงเหอะที่มานี่ต้องการอะไรอ่ะ Yeah, exactly. ให้โอกาสมันง่ายไปไหมไม่คิดจะสั่งสอนมันสักหน่อยเหรอ And with you, no. Because that just makes you a bad person as well then. I thought that was your last glass that you had when you were out. Now you're still drinking. Put it down. Put it down. There we go. There's the start. It's not easy to get over any form of addiction. It's very hard. At least he's willing to do that. I don't think people realize how big of a step something like this is. It may feel very minuscule to other people, especially those who've never drunken in their life. But if he's willing to do that, that's a really big step. Who's here? Because he's looking. What's going on? รับไปเถอะนะไม่ต้องเก่งใจ Yeah, that, oh no, this is gonna mess these two ขอ up. ความช่วยเหลือจากเราอยู่อีกอะ Oh no, he's gonna take. Oh no, because we don't know exactly what went on there. Oh, Ray's not gonna. Oh, this is bad. ไอ้เหี้ยเดี๋ยวประตูห้องกูพังไอ้เหี้ยเดี๋ยวประตูห้องกูพังหมดอะไรของมึงวะมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงฟึดฟัดอะไรมาเอฟเฟกต์จากการเลิกเหล้าเหรอ No. ที่มึงใส่โค้ให้กูไปรีแฮบอ่ะก็เพราะพ่อกูจ้างมึงใช่ปะบอกกูมาดิ He's not denying it. พ่อกูจ้างมึงใช่ไหมเขาให้มึงเท่าไหร่อ่ะเขาจ้างมึงแพงปะบอกกูมาดิบอกกูมาดิ Sand, tell him. บอกกูดิ ไอ้เลมใจเย็น ใจเย็นเฮียอะไรอ่ะเขาจ้างมึงใช่ปะ I mean, you saw the exchange. มึงบอกกูมาดิบอกกูมาดิเอ้าเขาจ้างกู But it doesn't mean he doesn't have feelings for you, but yeah. Sand. ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ After the accident. ตั้งแต่วันที่มึงขับรถชนแล้วเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละ At least we now know about that because we've been curious about what the dad and him spoke about.
Yeah. You could have told ที่ผ่านมา him. หลอกกูหมดเลยใช่ปะที่ผ่านมาทั้งหมดที่เรามีความสุขกันที่เราไปเที่ยวด้วยกันมึงหลอกกูหมดเลยใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมึงแค่อยากได้เงินจากพ่อกูอะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเงินเลยเว้ย No, he really likes you. ไม่เป็นพวกแคน มึงหยุดตอแหลดิ Damn, First's acting and Carl Tong, but we've seen him act like this. Wow, with First. มึงแม่งก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอะ กูถามมึงจริงๆนะเลยมึงคิดแบบนั้นจริงๆใช่ปะ He's hurt. He's gonna lash out ไม่ at มี you. ศักดิ์ศรีเลยเหรอวะ ที่มึงหลอกให้กูไว้ใจที่มึงหลอกให้กูตายใจที่มึงเอากับกูมึงแค่หลอกกูว่ามึงอยากได้เงินอีกก้อนหนึงจากพ่อกูไอ้เล่ถ้ามึงจะคิดแบบนั้นนะกูแล้วแต่มึงเลยนะเว้ย And แต่กูแค่อยากให้มึงรู้เว้ยว่าที่กูทำอ่ะเพราะกูเป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงกูเหรอ yeah, but how's he gonna believe you now? มึงจะร้องไห้เหรอ Oh no. มึงจะร้องไห้เหรอ He's gonna be a bit vicious here. มึงไม่มีสิทธิ์ร้องไห้คนที่ร้องไห้มันต้องเป็นกูคนที่เสียใจมันต้องเป็นกูไม่ใช่มึงให้เป็นห่วงกูเหรอ He does though. He does. เหล้ามึงวางอยู่บนโต๊ะน่ะมึงอยากให้กูเลิกเหล้าแต่มึงเสือกทำเหล้าขายมึงว่ากูอยู่กับมึงแล้วชีวิตกูจะดีขึ้นปะ Oh, that's actually a good point about the liquor. About his life going to hell. Haha. Okay, can we just talk about how good this scene is? And apparently, because again, someone needed to spoil this for me. Please do not spoil stuff for me. I hate it. Do not tell me about the previews. But apparently, this is an even Carlton, maybe even first best acting moment in this show. This was phenomenal from both of them. The whole setup, again with the dad, you know, we saw it after the car crash. Of course, we were all curious about what he was trying to do, and it's the rehab. That whole moment, the breakdown of Ray, because he really does like Sand, to then have his trust completely broken in this moment. I don't know how he's going to react to it or what's going to happen for these two, but powerful, powerful, powerful scene. You know, Ray coming in, barging through the door, and then pushing Sand into the locker, and Sand, by the way, not reacting in a violent manner, allowing him to be pushed, allowing like the shock to wash over him. The fact that they both cried as well, and how they speak to one another, phenomenal from both of them. I have to say, First is the one that kind of threw me, because we see good acting from First, but we don't see this type of emotional distress in his characters. And I think Ray brought up a really good point about, will you still sell liquor and you want me to go to rehab, but you still would have vices around me that could make me drink? Yeah, really powerful, beautiful, and so well done. Oh, we're doing a distorted angle shot again. He seems drained. Is he going to smash all the glasses to prove a point? Because there is also the side of the haves and have-nots. Those with money, those with not. Carry my mother's name.
Oh, we're back here again. It's been a few episodes, right? มิวนี่มิวเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะไปแอบซ้อมมาตอนไหนเนี่ย That's true. When did he practice? คนเรามันก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดปะ ถ้างั้น He's testing อยากไปเล่นเซิร์ฟบ้าง top right now. เราอยากไปภูเก็ตหรือไม่ก็เขาหลักอ่ะจะได้ไปเที่ยวกับมิวด้วยสนใจไหมไว้ก่อนละกันช่วงนี้เราไม่ค่อยอยากวางแผนอะไรยาวๆอ่ะ Yeah, same. ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีกหมายความว่าไงเหรออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นหรอก็ไม่มีอะไรหรอกเราก็แค่ไม่อยากคิดเพ้อเจ้ออะไรไปไกลอ่ะ Okay. เป็นแฟนกันไปวันแบบนี้ก็ดีแล้วนะนี่เกิน3 เดือนมาได้นี่ก็ถือว่าทำลายสถิติท็อปแล้วปะ Why are you bringing this up now? Listen to the way he's speaking. เป็นแฟนกันอ่ะไม่ต้องนับวันนับเดือนหรอกเขาก็ไปเรื่อยๆมีความสุขอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าถ้ามิวอยากไปไหนทำอะไรอ่ะมิวบอกเราได้เลยนะ Like, Top really has tried. We've now watched way more episodes of him trying to make up to Mew than anything else. สวีทกันจังเลยนะ เอ้ากูยิ่งนึกว่าจะไม่มาซะแล้วขอโทษทีนะพอดีรถติดนิดนึงอ่ะแต่ยังไงเราก็ต้องมาแหละมิวสาชวน Okay. พอดี I have to say it now. We'll see where the rest of the scene goes, but if this is trying to test Top, Mew is starting to really frustrate me because it's a constant testing. If you're never going to forgive your partner for what he did and what Top did was wrong, but if you're never going to forgive him and you're going to do stuff like this, it's not going to work. The fact that you invited someone who, by the way, kissed you, and now you want to try... This is what I mean. I don't know what's going on. I really want to know if he's testing... And hopefully we'll find out if he's testing Top. But it's like Mew is really starting to irritate me. Because this person kissed you. Very clear. He even used the word he was tired of Mew. That should tell you what type of person Bowen is. And you're doing it. And the way Mew talks and the way he does things. I like right now Top more than Mew. มิวสาชวนพอดีเราคุยอยู่กับโบอิงอ่ะเห็นบอกว่าจะไม่เล่นเวกบอร์ดกันก็เลยชวนโบอิงมาด้วยท็อปไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ You stop testing him. If you really cared for Top, you wouldn't be doing this crap. สนุกดีนี่ แต่ก่อนเราก็มาเล่นกับท็อปบ่อยนะท็อปเนี่ยเป็นคนสอนเราทรงตัวด้วยแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยเผลอๆเราเก่งกว่าแล้วมั้ง Here we go. See what I mean with the language? And the fact that Mew's going along with it. แข่งกันได้นะท็อป See, here we go. โบอิงเรายังมือใหม่อยู่เลยสอนเราเพิ่มด้วยนะได้ดิต่ออีกรอบปะ No, not really. ขึ้นมาขอรอบนฝั่งแล้วกันพร้อมปะโอเคลุยถ้าตกอย่าทิ้งแล้วนะไม่ทิ้ง I mean, this is also hard to do, by the way. I don't know if it's really them. It looks like it because of the way they filmed it, which means they went through training for this. Oh. แจงอยากอาบน้ำด้วยกันเหรอ No, I really don't. เหมือนแต่ก่อนตอนที่เราคอนเซ็ปต์ไงถ้าแบบนี้ต้องการอะไร He wants Mew. ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะหึงหวงไปหามิวที่ห้องรับหลังเราแบบนี้ He could even want to see you. But he just used the word tired. กลัวคิดว่าเรากับมิววางแผนทำอะไรกันเนาะ Yeah, มากดี because that's how it was implied. ก็แค่คนสองคนคุยกันชอบอะไรเหมือนกันนี่พูดความจริงเถอะที่เข้ามาคุยกับมิวนี่ต้องการจะแก้แค้นเราใช่ปะ ตอนแรกก็กะเอาสะใจอะนะ But แต่พอทำไปทำมา ป
เราเริ่มชอบมิวแล้วว่าท็อป I can't. This is really starting to irritate me. คนดีๆแบบมิวอะไม่ควรมีแฟนเห็นกับตัวแบบท็อปเลยนะจะคั่วเขาสัก3 เดือนแล้วทิ้งเขาไปเหมือนตอนที่คบกับเราปะ So it is revenge. It is literally อี revenge. กหรือเปล่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งเราจูบกับมิวแล้วนะ I knew he was going to tell him that. ที่เหลือก็รอให้เขาตัดสินใจเองแล้วกันเขาจะได้รู้ว่ายังมีคนดีๆเหลืออยู่อีกเยอะ But also, he left out the part where Mew pushed him away, obviously. Boston? กินเบียร์ทุกคนได้ปะ มาทำไมเนี่ย True, why are you here? มากินเบียร์ด้วยไง I'm glad he's here because Boston needs someone, but why are you here? Everyone's turned against him. ไม่ต้องเสือก Let someone in. Let someone in, Boston. เป็นไรเพื่อนไม่ครบก็สมควรแล้วปะวะมึงทำกับเขาขนาดนั้นนะ ถ้ามึงจะมาทับถมกูมึงกลับไปเลยไป I mean, technically, you're talking about something else. Yeah, just leave if you're going to talk this BS. Because you weren't there for the actual difference. You just said it. These people. ทำไมทุกคนถึงเกลียดกูอะทำไมกูถึงหยุดทำเหี้ยๆจากคนอื่นไม่ได้วะ Because you're protecting yourself against you and your father, it seems. บางทีมึงก็อาจจะอยากถูกรัก He definitely wants to be loved. แต่มึงคงทำไม่เป็น Because he's never had it. Especially, like, his dad doesn't care. กูอยู่วะกูเหี้ยใส่มึงขนาดนั้นนะเว้ย Oh, he's about to cry? Good acting from him there, from the actor plays Nick. To kind of want to cry, but not cry, that's good acting. กูอาจจะเหี้ยเหมือนกันมั้งกูยังแอบดักฟังมึงไงท็อปเลย That's true. ส่งกันแล้วปะวะ That's not how it works. คิดถึงมึงนะเว้ย Oh no. He really did as well with that phone case, but aren't you with Dan? This could be a goodbye kiss. This is good acting. This is good acting. กูก็คิดถึงมึงกูก็คิดถึงมึงเลยอะกูคิดถึงมึงมากๆเหมือนกันด้วย I just love how they're so different and how they show emotions. ขอบคุณที่อยู่ข้างกูมาโดยตลอดขอบคุณที่มึงไม่เคยทิ้งกู There we go. It's about time you cried. But I worry about this here, them being intimate, because he's like, with Dan, but also how Boston could be once he's not being emotional. This feels like they're making love, not having sex. Those are different things. I'll say it when I do my rant and discussion. Oh no, Ray.
And you messed up. นี่แกจะไม่ไปบำบัดอีกแล้วใช่ไหม You messed up. You could have been more secretive about your son drinking and also show some care. แล้วที่ศาลสั่งให้แกไปบำเพ็ญประโยชน์ไปรายงานตัวเนี่ย Yeah, he got signed off. เดี๋ยวผมจัดการของผมเองพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแล้วก็ไม่ต้องจ้างให้ใครมาช่วยผมอีกอะไอ้แซนเนี่ยนะมันมาคืนเงินให้พ่อแล้ว Oh. ช่วยพ่ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม Oh, twist. ช่วยอะไรล่ะครับพ่อ ช่วยทำให้ไอเลเนี่ยมันไปบำบัดเลิกเหล้าพ่อไม่อยากให้มันตายตามแม่ของมันไปอะ There we go. I've been waiting for the dad to show care. Here we go. Here we go. อย่างน้อยมันก็น่าจะฟังเพื่อนบ้างช่วยหน่อยนะพ่อจ้างก็ได้พามันไปเลิกเหล้าให้ได้ไอ้ที่มันรับเงินน่ะเพราะพ่อบังคับมันเอง I wish the dad would show a little bit more kindness, how he spoke about his son there in the flashback. มันเป็นคนคอยหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับศูนย์ Yeah, he really cares. The fact that he went through the research for you. ดูมันเป็นคนที่สู้ชีวิตก็เลยให้ตังค์มันไปแกอย่าไปโกรธมันเลยไอ้คนที่มันหวังดีกับแกโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรแบบนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆนะ Those are dime a dozen. There are very few people in the world who care for you the way Sand cares for Ray in the way he does. It's very rare to find someone like that, and if you do have someone in your life like that, I applaud you. คนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ And he's going to rehab. Look, he's going. มัธยมครับแต่ผมว่าผมไม่ได้ติดเหล้านะ No, you are. แค่ดื่มเอาสังคมอะครับ ถ้าคิดว่าไม่ได้ติดเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมาเข้ารับการบำบัดล่ะคะ มีคนอยากให้มาครับ But it's now time you อยาก came for ถามได้ไหม yourself. คะว่าใคร เพื่อนครับ Oh, friend. แสดงว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากเลยนะคะ คุณถึงยอมมาเนี่ยหรือคุณไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้ไปใช่ไหมคะ Interesting use of extreme close-ups. Her close-ups are much closer than his. It feels almost isolated, like almost encroaching. นึกถึงเหตุผลที่คุณอยากจะเลิกเหล้าอาจจะเป็นเหตุผลอะไรก็ได้นะคะ Is he gonna see Sand? อย่างบางคนเนี่ยอยากจะเลิกเหล้าเพื่อตัวเองหรือบางคนก็อยากจะเลิกเหล้าเพื่อคนที่เรารัก Someone they love. ถ้าเป็นเหตุผลนี้เนี่ยลองนึกถึงว่าเขามันนั่งอยู่ตรงหน้า Is he gonna open his eyes and see him? Wait, watch the pan through, and then it's gonna be Sand there. Mm-hmm.แซนกูขอโทษ The thing is, because it's not really him as well, there's no real resolution right now. กูงี่เง่าเอง แต่กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูนะที่กูโกรธมึงอะเพราะกูแค้นมึงมากจริงๆมึงจะโกรธหรือว่าจะเกลียดกูมึงทำได้เต็มที่เลยนะเว้ย
กูรู้แล้วว่ามึงไม่ได้ต้องการอะไรจากกูอะ Well, he wants your love, so there's something he wants from you. บนโลกเนี้ยมันไม่มีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ากับมึงแล้วทั้งที่กูเหี้ยใส่มึงมาตลอดอะแต่มึงก็ยังอยู่ Carlton's act is phenomenal. อยู่กับกูมันต้องใช้ความอดทนหน่อยอะแล้วมึงจะทนกูไม่ได้อะกูก็ไม่ว่าอะไรด้วยกูเข้าใจไม่มีใครทนกูได้สักคนอยู่แล้วอะ Always the neighbors making noise, ruining a moment. Sorry. กูอยากให้มึงรู้นะแซนโคตรมีความสุขเลยตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูโคตรมีความสุขเลยแซน Because that's not even sand. That's the therapist being like, okay. Notice how he never spoke. Honestly, a phenomenal episode. The acting on this was some of the best I've ever seen from a BL or any show, period. It was captivating. Question. Don't answer it, so maybe it's rhetorical, so not a question. Is Bowen Sand's ex? That's been running through my mind the whole time I've been watching this, because remember how Sand said Top stole his ex? Oh, I really don't want anything to happen between Bowen and Sand, but him and Ray are at such a bad place right now. Honestly, really, it was just really well done. There were very frustrating moments for me that people are going to see and probably roll their eyes at, but you know what? That's life. And then some moments maybe you'll agree with me, some you don't. That's how it goes again. Chium really annoyed me this episode. I do understand why she's defending her brother, so that's not what annoyed me. It was certain use of language that she used, and I was like, okay, maybe take a step back on what you're saying. I understand you're protecting your brother, but your brother outright lied, and this is the thing, I don't know if she will question her brother. It needs to come out. I do think it needs to come up about that. I don't know if Atom will corner Boston and say it and it will be found out, other people will listen, but I did feel like Ray, out of the three that went to approach, or should I say attack, Boston about this situation, seemed to be the one that kind of was questioning things. I don't know if that was actually what was happening, or it was just that's what I garnered from Ray's look. Mew frustrated me in that moment when he gave that sarcastic pat on the shoulder, but he has a reason to be like that. So though I was annoyed, he is actually right to be annoyed because Boston did blackmail Top. So there is that. But in this case, Boston never denied sleeping with Atom. He never denied that. He never denied taking the pictures. He even showed her there was no nude pictures. It was the fact that Atom lied like that, and to me, people like that are super dangerous, by the way, because he could go around and tell everyone what happened, and then people turn on Boston or say stuff, like he could get attacked. People like Atom, I don't respect, I don't like, because I've met people like that in real life who've done that, and I've seen the repercussions that they've caused people with that. So I would always defend Boston in that moment. If I'm being honest,
I really liked Boston this episode. You know, we saw someone so tired and so downtrodden and completely abandoned by his friends, but it's been leading up to it because of everything he's done. But at the same time, he never actually lied about the situation with Adam. So that's why I'm curious about Ray. So we'll see how that goes. Bowen is a huge problem to me. The way he speaks, if you read between the lines, he's used the word he got tired of Mew, but then he admitted that it is kind of revenge, if you think about it. He also was like, oh, by the way, I kissed Mew. We know as an audience that Mew pushed him back, but after that, it seems like they plotted revenge. I am really not a fan of that. I have started to like Mew less and less as the show goes on. He's starting to really frustrate me. If you really want to get back with Top and you want it to work, it's okay to be hurt by the situation, like when he came at the beginning and I was defending Mew by saying, you know, your ex is here, and the way he was speaking, and then but then Mew was talking to him via Instagram. Yes, okay, he liked a picture by mistake. It doesn't matter. You still had a conversation with him there. Then after the kiss, you know, it seems like they were testing Top. My issue is, if you keep testing someone and you keep trying to do this and speak the way you're speaking, you will never be able to get over what they've done, which means how will you two build a romance? And I'm so frustrated with Mew because this guy kissed you. Why would you then want him there and act like nothing happened? It doesn't matter if they're still single. I spoke about that already, but if you're trying to then play this game, it's like you're no better in the end, because now you're trying to do something to get a reaction. But we'll see how it goes between those two. It just really frustrated me this episode, because I really want to feel bad for him because he was cheated on. And that's awful. I know. Trust me, I know. But it's things that he's done afterwards that is like, okay, my sympathy is really waning. And I think people, if they've ever watched any of my things, I don't really have a filter. And, you know, I don't have patience for stuff like this. So I know it's his characters, which is great because we're having a response. So if, you know, I hope Mew and Top can really talk about stuff and really clear the air. Otherwise it can never work. So I really do hope they clear the air, because I would rather they end up happy than sad. But Bowen is causing a lot of problems. But you know what? He was brought in to do that. Well done for Mon for coming in and doing such a good job with Bowen, because he's sly, but he's also open with what he says. Now, Boston and Nick sleeping together when Nick is interested in Dan and there's clearly something going on. I feel really bad for Dan. But that scene on the rooftop, which I really thought was going to be longer, I think they could have done actually a better job of making that longer. The director should have really, I think, focused quite heavily on that, because it was a scene to let us see what Boston's going through. Boston has shot up for me. He's made a lot of mistakes. I've called him out a lot of times. But this is a time where he's tired. But that scene with Nick crying, phenomenal. Really good. Brilliant acting, by the way. But it's also a contrast, because Neo plays Boston, didn't really cry. We got the tears at the end, but, you know, I kind of need to see a bit more from him. I need to see him. I feel like with Boston, we could have really got a broken down moment, and I feel like the actor needs to really channel into some dark places to get there. But it was just nice to know that someone cares, and also he showed what's on his screen. And when he came in, he tries to be nonchalant and nonplussed, but he does care about Nick. And we saw that as an audience because he was looking at his pictures and stuff like that. And I think the conversation, or at least the goodbye that Nick gave Hon, opened up his eyes a lot. Otherwise he wouldn't have gone back to the store. I didn't feel any ulterior motive from him, but actually missing Nick. Also, okay, so something I said I was going to speak about, which is... Sorry, that was an eyelash on my laptop. Which is, there's a difference between having sex with someone and making love and being intimate, in my eyes. It might be different for you, but in my eyes,
sleeping with someone, I can do that easily and have absolutely no emotions, no attachments. We can have a beer afterwards, pat on the shoulder, no matter who you are, man, woman, and it's all good. But if I'm going to make love, be intimate, and there's going to be something behind it, that's what I felt those two had. And so that was a really nice scene because it didn't feel over-sexualized. It felt passionate, and that's different. And I don't mean just like... It was very well done, the roof scene. Ray and First, because we saw Ray throw the alcohol away, which is a huge step, by the way, a huge step, seeing as he was very like brushing off the first session he had of rehab, and it was all focused on Sand, and you know, we saw him kind of say, if you talk to your dad, I will go to rehab, and then stopped himself. I respect him so much for that. He stopped himself and said, I'm not forcing you. I really like that. He was like, he didn't like how it was going because he realised this is a very important moment for Sand, and it shows how much he cares. And the fact that they were together, those two, and then when he saw his dad talking to Sand, and yeah, and then having where he obviously, now we know, mistook the situation, but let's be honest, like, who wouldn't view it as that when you see that exchange, especially because the dad doesn't show this type of care we saw in the flashback to his son, to his face, and he needs to do that. It's very clear his dad loves his son, but you need to show it to him. Your son has so much trauma and so much baggage. You need to be there for your son. And that's the problem for the dad. He doesn't know how to do that. But the scene where Ray barges in, and I already spoke about it, and then them two talking to each other and Sand crying and Ray crying. These two actors, I understand why they're so popular, because they actually put in the work. And I do think a lot of Thai actors get a lot of crap from people, from what I see on Twitter. But this shows you that they're willing to grow their craft, grow themselves as actors. They are phenomenal actors. Honestly, some of the best that's come out. The scene where Sand allowed himself to be pushed back and then broke down, Ray crying, because it showed you how much they had really fallen for one another and how much they cared. And Ray was right to call Sand out about doing the alcohol, and then Ray smashed everything. And then Ray finding out, actually, Sand came to bring back the money because he cares more about Ray than money, which he doesn't have. And then Ray's breakdown during his therapy session and how much he really actually does love, and I'm going to use the word love, Sand. Some of the best moments I've watched. I feel like the last section may be some of the best moments in a BL I've watched for a while. Absolutely, absolutely phenomenal. I went so many different places with characters, and I love the fact that I can like and dislike moments for a character and then change that because it means they're doing their job. Right now, the ones I'm not so fond of are Chim and Mew. Everyone else has levels to them. I'm really worried after the fight between Ray and Sand that Bowen is going to do something. And the reason I'm also concerned and frustrated with is someone did spoil that apparently Bowen is supposed to kiss all of the characters, or at least more than one. And I was like, I didn't need to know that. I didn't need to know that. I don't need to know anything about the previews. Please do not tell me anything about the previews. I want to go in surprised, otherwise I can't give you an authentic reaction. What did you think? Where does this episode come in your ranking? What did you think of what was going on with the characters? What do you think of Bowen? What scene, if any, touched your heartstrings, or did any scene make you angry? What did you think about the characters and the development and what's going to come from this? Thank you for watching.